OK， 咁就裝過咯。開呢個 browser 啦 ，Visual Studio Code， 篤入去啦 ，download stable build 咯。嗱，佢係 download 緊 ，OK。嗱，咁我而家裝佢啦，冇問題 ，OK。Agreement， 即係都係要你 accept 噶啦。裝 D drive 我就唔裝落去 C drive 度，因為可能之後鏟，純粹示範啫。因為本身用開 Sublime Text 我都幾中意嘅，開機又快啦。不過因為多人用 Visual Studio Code 啦，咁我試下啦。因為我以前都用過，我就覺得開機比較慢。得，等我喺呢度咯。得 ，OK。Create 啦，咁咪等佢裝。好啦，搞掂 ，finish launch 佢。咁睇下佢有咩 update 啊？有個 build file 嘅，我睇下點整先。OK， 有啦呢度，裝咗 Python 嘅 extension 先。咁簡略睇佢就係叫你裝 Python 啊。之前你睇我啲片裝咗噶啦，咁我其實就想睇下用唔用到個 virtual environment 啊。呢度啦 ，install 啦。我知啊，原來佢裝埋 Jupyter 同埋 PyLens。咁我開個 folder 先。咁我用我隻手指啦 ，app 啦 ，select。Don't trust 啊 ，whatever 呢個關唔關 restricted mode 事咧？算啦 ，trust 佢啦。求其篤一個地方啦 ，Control Shift P， 箭嘴 Python Select Interpreter， 跟住你就應該見到呢度有個 3.9 幾就原本 install Python 嗰個 environment， 即係 default 跟機一定有噶啦。咁我唔用佢嘅，因為我哋整 project 咧就會整咗自己嘅 environment 噶嘛。咁我呢度咧就有 Enter Interpreter Path，click 佢，跟住 Find 啦。咁你就可以揾你個 environment 啦。咁我本身咧就喺 MyTrade 入面嘅 scripts， 咁你就揾翻 Python， 應該係呢個。咁跟住咧你就 Control Shift P Select Interpreter， 嗱，咁你就揾到呢度咧 MyTrade 啦。OK， 咁你就見到呢度咧呢個位就變咗 MyTrade 啦。我用 Code Runner 裝嚟試下。呢度 Extension 即係 Control Shift X 咯。咁我就裝翻 Code Runner 呢個啦。whatever 咯。裝完晒 Code Runner 之後咧 ，Control F5。咁我應該咧就會喺下面呢度咧 run 緊呢個 script， 咁我應該就會出個 program 嘅，係啦，攞過嚟先，就係呢個 program 咯。OK，